Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr iki sıra dünnä çempionu girä sportunda Nikolay Frangu Kotovskiy küüyündän. Zaman hayır olsun sizä, Nikolay. Zaman hayır olsun, Polina, zaman hayır olsun, siiredicilär. Ani buldunuz vakıt da geldiniz büün sevindirmää bütünnä bizim avtonomiyamızı. Saa olun, ani çaardınız. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nikolay, nicä bileriz, kirez ayın 6-sından 9-unadan Poloniya devletin Jeşov kasabasında geçti dünnä çempionatı girä sportunda. Yarışmalarda pay aldılar dünnenin 30 devlettän sportçuları. Gagauziyadan siz katıldınız dünnä çempionatına 74 kiloda iki upražneniyada. İlktä teklif ederim, siiredelim bir parça bu yarışmaları, angılarına siz yapacınız komentariy, ondan sora ilerledecez konumuzu. Bu yıl günü yarışmalarında, bu ikinci gündän portret. Burada двоеборье, bu benim dä diplomlarım, ani verildi bu ikinci gündän. Yıl günü oldu ölä bir, burada длинный цикл. Bän yaptım 10 minutun içindä 2,24-län 92 ket. O benim kendi rekordumu, benim geçti rekordum 88-di. Diil çok, ama birkaç kerä taa zeedä kaldırdım. Burada İtaliyadan, Poloniyadan, Germaniyadan vardı benim, kiminnän yarıştık. Bu ikinci günü, bu двоеборье denilä, iki yapmak toplanılêr bir erä. Bu te ilk 2,24 kilo gireylän kaldırdım. Burada Kanadadan vardı, Angliyadan, Poloniyadan genä. Buna denilä рывок. Biz çıkêrız 10 minut yaptıynan ikiylän, çıkêrız sora birlän, yapêrız taa 10 minut, bir saattan sora. Bu, burada bän 177 genä yaptım, kendi rekordumu koydum. İki girä kaldırmakta ilk yapmakta bän kendi rekordum benim 134, hem yaptım 131, birazcık etişämedim. Şindi taa derindän annadacınız iki upražneniya için. Gagauziyadan siz katıldınız dünnä çempionatına 74 kiloda iki upražneniyada. Upražneniyada uzun ţikl, iki girä, 24 kiloluk birdän 92 sıra. Da kazandınız ilk eri olup dünnä çempionu. Gagauziya radio televizionun cümlä kompaniyanın uzmannarı kutlêêrlar sizi bu üüsek iki altın ödüllän. Adêêrız sizä uzun ömür, kaavi saalık. Hem dä tü işi, angısını çekettirmişsiniz çok yıllar geeri, Allah yardımcı olsun. Da siz onu götüräsiniz bitkiyädän, da taa çok, söleyecez, altın medalleri getiräsiniz bizim avtonomiyamıza. Annadsanız, ne soydu ensemää dünnä çempionatın ilk upražneniyasında? İlk gündä sabaaleyndän biz çekettik. Duyardım kendimi pek islää. Uydu ensemää benim ardıma, kim ikinci oldu, Poloniyadan çocuk. O yaptı 66 ke, bana uydu kaldırmaa 92 ke. Kendi rekordumu taa islää taa kaldırdım. İstädim 100 ke, çekettim ilktän o templan, ani 100 ke, ama bitkiyä dooru biraz enseyämedim. Güüdä tarafından biraz lääzım taa islää, taa da islää hazırlanmaa. Ani... Ama bu ulaştırmadı sizi çıkmaa ilk erä. Bakmadan bişeyä. Hepsi bana etti, 66, bendä dä 92 idi. Bän çıktım, etti bana deyni. Nu, kendi rekordumu istädim kaldırmaa, ani olsun 100 dä. Biraz diil kalmadım bütün üreklän, ama genä islää. Var ne ileri dooru işlemää. Yaşamak taa durgunmadı, ileri dooru gider, var ne işlemää. Sanêrım, ani gelecää bu yarışmalarda siz çıkacınız, nicä sölemää, bu islää üüsek erlerä dä getireceniz taa diil bir, iki altın medal bizim avtonomiyamıza. Упражнениеда двоеборье, Nikolay, siz iki girä birdän kaldırdınız, çekidä 24 kilo, 131 tekrarlamak. Nedän sora bir girilän yaptınız рывок, 177 tekrarlamak. İkinci упражнениеда hep aldınız ilk eri, olup çempion bu ikinci упражнениеда da. Annatsanız, nesoy uydu ensemää dünnä çempionatın ikinci упражнениесini? İkincидä bizdä te toplêêrlar bir erä, biz 10 minut ikiylän çıkêrız, sora da bir saat geçer, çıkêrız birlän. Genä çekettim islää, ama bitkiyä dooru biraz ilk günün kaldırması başladı vermää kendisini için bilmää. Ama ikincидä bän genä kendi rekordumu kaldırdım. Bän bitki kerä kaldırdıydım 169 kerä рывок bir gireyi. Ama şindi yaptık 159 kerä, şindi 177 kerä, 18 kaldırmaya taa islää. Te bu iki altın ödülü siz getirdiniz bu yıl kireç ayında bizä, avtonomiyaya. Bunnar sizin, söleyecez, üçüncülää ikişär altın medaliniz. Çünkü bileriz, ani bıldır hep kireç ayında getirdiniz iki altın medal, hem dä dekabr ayında getirdiniz iki altın medal. Şindi genä yarım yıl aşırı genä getirersiniz iki medal. Hepsi onnar altın, bravo. Nicä gösterdilär kendilerini girä sportçuları Moldovadan hem Gagauziyadan? Moldovadan girä sportçuları biz vardık, vardı veteran da. Onnar islää gösterdi kendilerini, onnar kaldırdılar 16 kiloluk gireleri, vardı paraatletlär, onnar birär gireylän kaldırdılar, genä islää kendilerini gösterdilär. Genä 16 kiloluk, hem dä vardı büük benim kategoriyamda taa bir çocuk, o Floreşskiy rayondan. O aldı ikinci er, 87 kiloda o kaldırdı. Hem dä üçüncü günü dä var bizdä taa bir, ona deerlär polumarafon. Bir gireyi 30 minut içindä kaldırêrsın. Da orada da aldı ikinci eri. Hem dä vardı bizim dört tä uşaklar, üçü 17 yaşında, biri dä 15 yaşında da genä aldı ikinci hem üçüncü eri. Öbürlär dä var kim aldı ilk, var kim aldı ikinci eri. 18 yaşına da aralarında. Var nasıl sölemää, ani en islää çıkışlarlan siz döndünüz geeri iki altın medal ilän, ölä mi? Çıkêr, ani ölä. Sizin bakışınıza görä, bütündän nasıl geçti dünnä çempionatı girä sportunda? Dünnä çempionatı yapılıydı, topluydu pek islää, pek islää urovendä. Hepsicii, zalda, zal tarafından pek komfortnıydı, hem dä gitgidä taa çok kişilär gelerlär girä sportuna. Olêr taa çok tanışmaklar başka devletlerdän sportsmennarlan. Dostlaşmaklar. Da, dostlaşmaklar, tanışmaklar olêr. Çok mu kişiylän dostlaştınız orada? Vardı öbür çempionattan, kiminnän yarıştık. Sora vardı internettä, kimin ardına bän bakêrım, kim benim, orada buluştuk, vardı atletlärlän Braziliyadan, Amerikadan, Poloniyadan genä, İtaliyada orada büük komanda, oradan var, kiminnän çok herbir çempionatta, herkez, ani yakın-yakın İtaliyadan sportsmennarlan oldu gitmää. Dünnä çempionatın girä sportunda çıkışlarına görä siz, Nikolay, taradınız iki altın ödülü ilk disţiplinada. Bu iki altın ödül pek büük çıkış Gagauziya için. Bu büük hodulluk hepsimizä, bizä, diil sade sizä, sizin aylenizä, dostlarınıza, küüyünüzä, ama bütünnä bizim Gagauziyamıza. Söleseniz, nesoy duygular kaplêêrlar sizi dünnä çempionatından sora? Çünkü aldınız, ölä söleyecez, ani bir рывок. İnsan, çoyu sportçular birär medali altın kazanamêêrlar, ama siz ikişär, ikişär, ikişär. Te nesoy duygular sizi kaplêêrlar? Duygular kapladılar, açan Orada te fotoda gösterer, açan kalktık erlerä. Ondan sora var bir-iki saat, bir gün beki duygular tutêr, ani hepsi söleer. Da sora bän şindi geldim evä, uje o duygular yok. Bendä şindi eni koymak önümdä, ani hazırlanmaa dekabrä. De duygularlan çok yaşarsın, var nicä kaçırmaa hazırlanmak vakıdını da, a pak duyguylan almayacan er. Dooru, hem dä bunda diil lääzım duygulanmaa. A ne istedim sormaa sizä. Siz açan gidärdiniz bu dünnä çempionatına, ozaman vardı mı fikirinizdä, ani var nasıl getiräsiniz genä iki medali, vardı mı bölä fikir? Ozaman fikirimizdä herkez var, herkez isteer. Hem bän bilärdim, ani bän hazırım. Ama kaldırmadan, çıkmadan bän koymayım, yok benim, ani fikirimdä, ani всё, bän gideyim, bän gelecäm. Bän gideyim da savaşacam, ani hepsini yapmaa, olmaa hem hazırlı, bakınca başka atletlerä. Da te çıktı, ani. Ne niyetledin? Var nasıl? Ne niyetimä koydum. Aslıya çıktı. Oldu. Elbetki, ani bunda durgunmayacınız, çünkü bu iki altın ödül dünnä çempionatın girä sportunda verer sizä taa çok kuvet hem haves ileriyä dooru pay almaa nicä Evropa çempionatında, ölä dä dünnä çempionatında. Ne söleyeceniz bunun için? Geldiniz, döndünüz. Genä mi trenirovkalara çekettiniz? Çeketmedim. Bän öteki gün etiştim. Bu gecä dä iştäydim. Çekedecez sabaa genä iştä da düşünerim, ani öbür günä çekedecez hendän yavaş-yavaş dönmää geeri trenirovkalara hazırlanmaya. Ani kalmamaa işsiz, bir buçuk afta trenirovka yapmasaydın, açan çekedersin kaldırmaa, ölä duyêrsın, ani sansın iki-üç aya gitmişin geeri bir aftanın içindä. Ölä bir soruşum olacek, neredä çalışêr dünnä çempionu Nikolay Frangu? Bän çalışêrım Şauklada, Premier Energy'nin avariya brigadasında. Ama trenirovkalar her gün mü yapêrsınız evdä? Her gün yapmêêrım. Çünkü iştäyim. Evdä dä var iş düşer, ama açan evdä benim günüm, bän savaşêrım, ani o günnä herkez yapmaa. Çıkêr aftada üç kerä, dört kerä. Bunu da istedim sormaa, açan işteysiniz, sade ozaman yapmêêrsınız. Ama ne kadar evdeysiniz? Evdä ne kadar savaşêrım, ölä işlän dä evdä yakıştırmaa, ani trenirovkanın var kendi vakıdı, ani o naşı da olsa pek sıkıysaydı, ölä pek siirek olay, ani pek sıkı iş, ani yok nicä brakmaa. Ama herkez var, hepsinin kendi eri, kendi vakıdı. Dooru. Ne kadar vakıt siz zanaatlanêrsınız, söleyecez, girelärlän evdä? Ne kadar tutêr, saat, iki, ne kadar? Çekettiynän, ısınmaklan, hepsinnän bilä tutêr 2 saat kadar. Nezaman nicä var, bir buçuk var, iki var, iki buçuk. Herkez nesoy duyêrım kendimi, ne kadar yorgunnuk var, ona görä hem savaşêrız, ani 1,5 saattan aşaa olmasın. Ölä. Girä sportu avtonomiyada diil o kadar anılmış. Bakmadan buna, var ölä genç olannar, angıları zanaatlanêrlar bu sportlan profesional uurunda, nasıl siz. Bu çok eder. Burada isteerim urgulamaa, ani bitki, deyecez, 5 yıl Gagauziyada türlü sport çeşitlerinnän zanaatlanêr pek çok yaşayan maaliz, genç olannar, angıları pek islää çıkışlara etişerlär. Bu yılların içindä pek çok ödül sportçular getirdilär bizim avtonomiyamıza. Söleseniz, te siz getirersiniz bu ödülleri, söleyecez, avtonomiyaya getirersiniz onnarı evdä. Neredä siz onnarı tutêrsınız? Neredä tutêrsın mı? Şindi onnar bendä durêrlar hepsicii bir korobkada. O evdä bän isteerim yaptırmaa kendimä, ne ani onnarı asmaa bir er gözäl. Ama büünkü gündä onnar hepsicii durêrlar bir tepä, taa çıkmadılar göz önünä. Çünkü kendiniz zanaatlanêrsınız, siz dä onnarı toplêêrsınız. Elbetki, onnar sizin. Zerä bilersiniz, ani siz hazırlanêrsınız evdä kendiniz, kendi başınıza. Sizdä, söleyecez, ani siz hem trenersiniz, Siz hem sportçusunuz, siz hem çempionsunuz, hepsini yapêrsınız kendiniz. Nesoy bölä oldu, Nikolay, ani siz kendiniz hazırlanêrsınız ölä türlü çempionatlara? Ölä oldu, ani bän 4 yıl beni hazırladı trener, bän üürenärkän Bränsk universitetindä. Ama geldiynän burayı, te beşinci yıl, bän kendim ne oradan topladım bilgileri, nesoy hem dä duyêrsın kendini, ona görä te büünkü gündä bän hazırlanabileyim. Bilmeerim, beki öteyä dooru bir, şindi geçer pek onlayn trener, beki bulacam kendimä, ama büünkü gündä bän duyêrım, ani kendimi bendän islää duymêêr büünkü gündä birisi. Bän nicä duyêrım, nicä hazırlanmaa, savaşêrız, ani göräsik, ani başlêêrız durmaa bir erdä, uje lääzım olacek. Bakayım, yanı başından kişi ise, yanı başından herkez taa islää görüner, ne kadar sän kendini görersin. Trenersiz, isteerim urgulamaa, ani bölä islää çıkışlara çıkmaa, ikişär altın medal getirmää avtonomiyaya. Bunu işitmedim taa, ama pek hodullanêrım bununnan. Ani buldunuz kendinizi bu sportta. Ani hem trener, taa bir şey söleyecäm, olarak, hem sportçu olarak, hem çempion, siz hepsini kendiniz yapêrsınız, kendinizi hazırlêêrsınız, kendiniz gidersiniz, erleri üüsek kabledersiniz, altın medalleri bizä getirersiniz. Yok, nasıl söleyim, benim fikirim bunnarı pek kaplayamêêr, ama bu çok eder. Nesoy lääzım olsun sendä fikir, nesoy lääzım olsun sendä hazırlanmak, nesoy lääzım olsun senin duyguların, ani sän gidecän, söleyecez, dünnä çempionatına kendin. Kendin için lääzım durasın, ölä mi? Ölä, bu işi, ne angı işlän zanaatlanêrsın, herbir işi lääzım beenmää, ani olsun nesoy da çıkış, olsun işin, olsun sportun, olsun ne uurda da naşey çekedersin, lääzım beenmää, hem dä kim naşey söleer, ona da bakmamaa. Bän açan çekettiydim, ilk yılın, ilk var nicä demää, 2 yıl, 3 yıl, ne vardı kişilär, biz çekettiydik zalda. Bän nicä deerlär, hem yoktu bendä, hem az perspektivaydı o bendä. Da ölä oldu, ani büünkü gündä kim taa hızlı üürendi, kim taa hızlı gitti ileri, biri dä çocuklardan zanaatlanmêêr. Ölä oldu, ani bän pek beenerim bu sportu. Nikolay, ne istedim sormaa, hiçbir sıra mı sizin fikirinizdä gelmedi, sizin Kotovskiy küüyünüzdä, söleyecez, açmaa bu girä sportunda nesoy sekţiya, neredä siz trener olacınız, hazırlayacınız, söleyecez, genç olannarı? O fikirimä geldi, ama şindi, büünkü günä bän açık gözlärlän, nicä deerlär, ayık kafaylan bakêrım hepsinä, ani bän istäseydim trener olmaa, bän lääzım kendi karyeramı uje brakmaa bir tarafa, zerä hepsini, o iş, iştä iş, evdä aylä, hepsini toplamaa bir erä zor olacek. Hem dä açmaa deyni lääzım biraz, ani olsun girelär, nicä deerlär, inventar, ani neylän naşey yapmaa. Bendä evdä var üç çift girä, onnar hepsicii aar. A kim çekeder büünkü gündä, geldiynän vermeyecän srazu 16 ili 24 kilo, lääzım olsun taa küçük kilolardan. A nedän çekedersin, taa yukarı gidersin? Hepsicii. No bän sanêrım, ani bunu siz fikirinizdän çıkarmêêrsınız. Bän çıkarmêêrım, öteyä dooru, bän sanêrım, ani biz onu getirecez. Sanêrım, taa çok Kotovskiy küüyündän çempionnar te burada oturaceklar sizin erinizdä, angılar hep getireceklär ikişär altın ödül. Savaşacez. Kendi yaşamanızı bezbelli sportsuz hiç görmeersiniz. Hiçbir şey karşı yok nasıl konsun girä sportundan kaarä, ölä mi? Sportsuz bän yaşamamı görmeerim, ama ölä bän savaştım pay etmää, ani sport da kapamasın benim gözlerimi dä, bän görmeyim yanı başında da ne olêr. Var, hepsini savaştım pay etmää, ani hepsinin olsun kendi eri. Sportun kendi eri, aylä, uşaklar, hepsicii, onnarı da unutmamaa. Ve var çok, ani var nicä ölä sporta girmää, ani kendindän kaarä birinin için düşünmemää. Lääzım savaşmaa, ani hepsicii olsun pay-pay. Dediniz aylä, eşiniz sizin, sizi tutturdêr mı bu girä sportunda? Da, benim eşim beni tutturdu. O herkerä inanêr, zerä o kendisi dä, o evdä kendisinä deyni sportlan zanaatlanêr. Eşiniz? Yavaş-yavaş bän dä çektim onu da üüretmää küçük, var bir girä küçüktän dä bekim yakıştıracek sölää, ani o da çekedecek gitgidä. Halizdän karınızı ölä mi üüredersiniz? Da, yavaş-yavaş çekedeyim üüretmää, savaşêrım, ani. Bravo. Bizdä taa O da, o kendisi dä isteer, da bakacez, ne çıkacek, ama çin çeketmedän azarcık lääzım geçsin vakıt, ani islää hazırlanıp da, ani gelmää, nesoy göstermää islää çıkış, ani olmasın boşuna. Bizdä Gagauziyada yok taa karı çempion girä sportunda. Sanêrım, ani karı-koca burada ikiniz oturacenız, Frangu aylesi, iki çempion, ikişär altın medal, angıları getireceklär herbir yarışmalardan. Uşaklarınız var mı? Var iki uşak. Uşaklarınızı üüredersiniz mi bu sporta? Ona çeketmää deyni taa küçük, ama düşünerim, ani büük uşak kışız mı, bir-iki yıldan sora ya, istäseydi kendisi, onnar şindi uşak, görerlär, ne yapêrım, tutunêrlar, ölä oynêêrlar, ama düşünerim, ani herlicäm istäseydi, bän başlayacam üüretmää bu uura. Bravo. Hem dä istedim sormaa, Nikolay, sizä sponsorlar için gitmää deyni başka devletlerä, elbetki, lääzım diil az para. Kim yardımcı olêr sizä bu uurda? O büünkü gündä ne getirmää, ne lääzım, ani orada yaşamaa deyni, ödemää deyni, o hepsini verer Министерство спорта. Ani onnar orada çıkarêrlar hazır, neredä yaşamaa, orada var bizdä kaldırmaa, lääzım ödemää yıl ödemesini, her ne kadar ne istemää, yardım ederlär. O, te oldu şey, açan premiya geçti, te bizim buradan da o управление молодёжи и спорта genä yardım etti da savaşêrız, ani biz dä göstermää islää uurlar. Ani problemalar bu para tarafından olmadılar? Gitmäk tarafından büünkü günä yok. Söleseniz, nesoy zorluklarlan karşı gelersiniz mi kendi zanaatınızda? Kendi zanaatımda hem zorluk, o açan sıra geler hazırlanmaa deyni biraz kiloyu küçültmää, girmää deyni 74 kilo. Başka ölä zorluklar, ani yok, hep olêr, ani bekim neredäsä zeedä gelmiş, olmuş, neredäsä lääzım, ama savaşêrız, ani saalık tarafından hepsini geçmää, geçeriz, baktırêrız, analiz vereriz, ani olmasın, ani sport diil saalık için, ama olmasın, ani düşünmää, ani sport saalık için, sport saalık için, ama sora bitkidä açan bakmışın, kaçırmışın saalıını uje başka erä. Nikolay, hem dä çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız danışasınız o genç olannara Gagauziyadan, angıları taa kendilerinä kararlamadılar, angı sportlan zanaatlanmaa. Te nesoy fikir onnara vereceniz? Herliim taa bulmadıysanız kendi uurunuzu, çekedin, denäyin bir sportta, olêr mı, olmêêr mı. Ama diil, ani bän gittim bir gün, bendä olmadı da, всё, bän braktım, bana diil lääzım. Lääzım olmasa da savaşın, zerä savaşmak, dayanmak, hepsicii yapêr. Yok bişey, ani всё, bän istedim, gittim da yaptım da oldu. Yok ölä. Lääzım her erdä savaşmaa, her erdä lääzım taa bitkiyädek. Hem seslämemää, ne söleerlär. Kim ani söleer yanı başından, ani olacan, olmaycan, inanmayın onnara. O kişilär herkerlän bilmää, ani onnar bişey yapmadı. Hem ölä dä düşünerlär, ani sän dä bişey yapmayacan, bişey bu yaşamakta bir dä lafı nicä demää, bir dä uura çıkmayacan sport tarafından. Saldım, lääzım gitmää, ilerlemää, savaşmaa. Saygılı Gagauziyanın genç olannarı, bu nasaatı sizä verdi dünnä çempionatında pay alan hem dä ikişär-ikişär üç sıra altın medali getirän Nikolay Frangu Kotovskiy küüyündän. Saygılı siiredicilär, isteerim aklınıza getirmää, ani Nikolay Frangu Kotovskiy küüyündän bıldır da 2023-üncü yılda oldu iki keretlik dünnä çempionu girä sportunda Moldova toplumun içindä, angısı Vengriyada iyünün 23-ündän 25-inädän geçti, hem dä dekabr ayında hep taa iki altın medali avtonomiyamıza getirdi. Hepsi ödüllär Nikolay Franguda Kotovskiy küüyündän altı altın ödül. Saa olun, Nikolay, ani buldunuz vakıt, geldiniz, annattınız kendi taramanız için. Sanêrım, ani pek meraklı oldu, nicä sizä, nicä bizä. Büünkü kolbermemiz, sanêrım, ani meraklanaceklar bizim siiredicilär dä, çünkü var neylän hodullanalım, hem dä var kiminnän hodullanalım. Saa olun, siz dä ani çaardınız. Bän dä sevinerim, ani geldim studiyaya insannara annatmaa, bekim var kim taa isteyecek bu uura. Dooru sölediniz. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu iki sıra dünnä çempionu girä sportunda Nikolay Frangu Kotovskiy küüyündän. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.